Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi laun tu datai becherita kita sehari tu laban kebuah ke pia hari enda entu manah sehari tu. Tadi benung bangat amat ujan nyadi aku takut ke baka ke bisi dulu agi hari tu aku becherita lebuh maya hari ke ujan amat endang rauh ujan ke nyarih agi didinga. Ari nya aku enda entu ka becherita enti hari enda manah amat pama diatu deh. Tu pan agi mega ujan. Nyadi taja pia angka ulih dinga deh pelaba aku laban ke nyau kurang ke bangat iya diatu. Nyadi aku nguji ngenatai ke cherita tang enti iya enda terang deh dinga kita tauka kurang kurang terang madah ka kita au. Nyadi ka ku enda neruska nya meh sinu ga aku ke bala ke sigi rindu ke cherita. Sinu ka aku empu mega teka ninga iya udah tu legi laban ukai aku aja. Kami sebilik bela ka magang ninga pansut ditu enti lebuh sida enda ninga aku live ke tu deh. Kadang-kadang enti ninga aku live duduk sebelah nya sida iya aaa bisi meh enda sida ninga agi. Tang enti sida nadai ditu maya aku ke live ke tu becherita baka tu sida iya bisi ninga ke tu legi. Aaa nya iya nya kebuah aku ka ga rindu enda ga laban diri sebilik perindu ga ninga cherita. Oh iya, ayo pulai kitai ngagai cherita. Nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cherita pungga ba tusun ke 61. Nyadi nyu ka datai ba pengujung cherita pungga tu. Nyadi pungga tusun ke 60 leka ka aku nangka tuai rumah Bungin enggau tuai rumah Alu. Sida tu ke sigi ka mansang ngayau kenu ko cherita ka ngiga kitai Iban ke kala enggau sida ke bebuti kelia. Aki ini sida iya kala bebuti enggau ditu. Kenu ko nyadi sida nya betul tuju sida iya laba datai ba rumah kitai Iban meh nya. Laban kitai nemu siti rumah udah dalah sida tu dulu suba iya nya rumah Mayas. Udah tembu laban sida tu udah anchur laban sida tu. Nyadi diatu mayas nya nyau begulai enggau sida pungga dia. Betul tuju sida tu lalu kia. Nyadi pia mega lebuh maya sida ke ngintip orang ke mandi ukai ngintip nyubuk nengkilun maya orang ke mandi ka meda pengering orang dia depeda sida tak nadai meh orang kering. Kenu ko orang ke ngasuh nyaga orang ke mandi pun orang tuai dasuh sida iya. Pia diko Alu enggau Bungin tu. Ari nya, kira nyamai sida ngelaban rumah orang nya. Kenu ko cherita, nadai entu mayuh runding. Sida iya pagi tadi udah enda ulih, dini hari ka nunu rumah ngai nyadi laban hari ke ujan. Nyadi diatu betul amat Bungin enggau Alu bisi tepeda ke siku orang tuai ke nyaga orang ke mandi kemari. Tak bira. Nyadi seduai nya kenu ko ka nemu ke orang tuai nya. Nyamai nya. Seduai tu tadi tak enda basuh-asuh endang berebut bela ka laban nya ketuai nya meh seduai bela ka baka nya. Enti nya orang ke rumpas iya ke nembiak enda bebai ke duku baka nya pan bisi meh seduai ke basuh-asuh ngagai nya dep pelaba ke. Tang laban orang tuai nadai ngemai duku agi iya ga udah tuai dini enda gaga deh. Ninga alu madah tau bungin alu engkechit alu enggai ga alah enggai kena bedengah sama kia seduai tubuh dua. Kenu ko cherita nya maya nya nyau tekenyit pungga meda tak dua iko munsuh ke engkechit ngagai iya kia. Dua iko ke engkechit kia chukup meh perengka ke kena sangkuh bisi tuku bisi seduai terabai seduai enda dikena Laban nya meda munsuh tebira nya empai ngena terabai engkechit ka nembo ke nya. Nyadi benung seduai engkechit pungga tekenyit tak nadai utai dikena pungga nya ngelaban seduai iya. Nasib amat sengkilo pungga nya tadi tak enda ditikau ke iya ke bukai udah ke ngazal-ngazal ke nya ba burit iya neh. Tak nya meh dipegai pungga kenu ko cherita. Nadai pungga nya ngira deh. Tepegai punga menya tadi tetangkap punga. Tetangkap ke ba selentang tai nya meh punga nya. Nadai iya ngira nya tetangkap ke entan ni entan ni deh laban kayu enda ti ngira nya. Ke udah kena deh besengkilo nadai utai bukai ga. Nya meh tetangkap punga kenu ko cherita tedemak ke punga ngagai seduai iya. Demak ke punga. Seduai iya ke ka numbuk ka sangkuh ngagai orang tuai nya tadi. Laban punga tu agi lanchat ga punga taja penyu tuai enda kena punga sangkuh seduai ke nyu terunjam ke tanah nya bela terunjam ke tanah sangkuh seduai iya. Anang ga ka ngena punga. Nasib nya terunjam ke tanah uji enti te ngena seduai empu tang laban seduai sama penatai ari mua nya iya enti seduai betimbal sigi kena seduai laban sangkuh diri empu. Nya laban ke bela datai ari mua berebut deh. Sangkuh seduai terunjam ke tanah. Dia meh kenu ko cherita. Punga alu ngemat seduai ngena sengkilo nya tadi. Nyadi angka bisi tekena ke baul sangkuh ke genteran sangkuh ke dentak seduai nya. Tak enda entu nedat endal sengkilo nya tadi deh dipalu ke punga ngagai seduai. Angka nyetak ngerimbas. Pama utai ba sengkilo nya tadi kitai nemu. Dia meh seduai ensepi tetengah nyadi bau utai kenu ko kena angka nya ke marut idung seduai iya kini. Angka nya bela kena idung kini. Dia meh seduai iya tadi kenu ko cherita. Iya ke ngelaban punga dia tadi. Nyu bela begisai seduai iya punga empai ulih seduai iya pun empai ulih laban punga ti sigi empai bebaik ke duko enggai nyadi ulih baka nya kenu ko cherita nyadi punga tu tadi laban iya ke meda seduai nya tubuh dua tak bisi amat utai kena duko enggau sangkuh tang sangkuh seduai udah terunjam ke tanah seduai perlu nyintak duko benung seduai nyintak duko kenu ko cherita punga nya tadi lalu ngelari kediri ke rumah. Neh, lalu enda ulih seduai iya. Punga pia ga enda bulih seduai tang seduai idung seduai udah sumat laban tai ke ba sengkilo punga enta deh. Kenu ko. Nyadi datai punga derumah iya belanda ke rumah enda ga seduai nya ti ngagai enta deh. Kenu ko cherita. Laban seduai iya temu ngulih ke sangkuh seduai ke terunjam nya. Nyadi udah dulih seduai sangkuh seduai lalu ngagai bala mayuh kia. Lalu ngemai bala mayuh nyeniki. Nadai utai ke nangi. Pia ke. Iya ke tuai tadi ngubah endal. Enggai enda rari. Ti enda rari. Temu ai laban tua. Pia deh ko. Alu enggau Bungin. Neh. Au orang ke bira enda ulih seduai iya. Nyadi sida iya lalu bela sampa niki ke rumah. Laban ba rumah nya kenu ko nadai utai deka nangi. Nya nama deh niki meh sida iya ke rumah ka. Datai da rumah kenu ko Punga nang sigi datai da rumah du laba ke dulu sigi rari tadi. Punga nya ukai rari nama ka ngambi duko iya neh. Pelaba ka enti Punga sigi ka ngelaban enggau sengkilo tadi ulih Punga tang ka Punga nadai ati ka ngelaban enggau nya. Punga tadi datai da rumah iya lalu madah ngagai bala iya ke derumah kenu ko cherita. Ngasuh bala iya besedia nyadi orang ke nindu terasuh iya ngerarika diri. Maya nya, nya. Nyadi iya ngangau ke mayas. Kenu ko cherita, laban nya tumu pagi orang empai entu mayuh enda angkat maya nya. Ngiga mayas deh laban enggai ke mayas enda nemu sida bukai sigi dikangau ke magang meh nya. Kenu ko cherita. Nya nama deh udah mayas nemu kenu ko sida lipar kangau sida anyat kangau ke magang orang nya lalu pansut magang-magang enggau pungga. Nyadi bala munsuh ke nitih pungga tadi nyau udah niki taga. Kenu ko cherita bala sida mayas nya tadi laban ke pama ga utai ulih ngangau ukai nya lalu angkat. Tang pungga ngangau ke sida iya enggau nyawa ke besai madah ke bisi munsuh ka ngalah ke kitai pia deh ko. Ari nya kenu ko cherita munsuh nya udah ba kaki tangga ka niki pungga laban ke sigi belanda lalu ngambi duko iya. Pungga lalu nurun ke baruh. Kenu ko cherita nyadi sida ke bukai lalu nitih pungga tang enda nyamai utai disium sida nitih pungga. Nama tak bebau tai pia. Kati ku enda bau tai jari punga nya tadi ke ngenggam kayu sengkilo nya tadi. Tengerurut tai meh tai empu kerurut tai. Tai iya narai nangi ke nya. Kenu ku cherita. Nya ke sida ke nanggan punga ari belakang te nyium bau tai. Tang dua iko ke ngelaban punga nya tadi. Tuai rumah Lu enggau tuai rumah Mungin ni bekira nya sumat idung kena tarit tai. Ukai tai aja menya engka nya lumut kayu dia menya kini enda kitai nemu enda patut nya tai telekat dia tai chirit enda entu ka lekat enda sigi lumut kayu meh begulai enggau tai dia. Nyadi puh enda nya bau laban lekat ke ba idung seduai deh. Nyadi kenu ku cherita pungga ke nurun nadai iya beluli ke jari ke bau tai enta deh megai sengkilo nya. Ooh nama deh iya penurun lalu pantap ngurang ba kaki tangga dia kenu ko. Nyadi sida ke nangkan punga enti ensium ti tetang ai nyadi. Nyu ke kayang ka nurun lalu ngumba nae enggai enggai enda bau tai ke jari punga nya. Angka nya ngesuh kini. Tang nyu ke puas nurun meh sida iya bepantap ngelaban bala alu enggau bala bungin tadi ba kaki tangga. Enda sempat niki sida laban punga ke endang sigi nurun. Punga kenu ku cherita. Tuai ga punga maya nya. Nyadi anak punga anak sida lipa tu suba kenu ko cherita enti ngayau sida nya enda enggau taja pun umur sida iya udah datai ke 25 taun anak punga baru 20 taun tang enti munsuh ngalah ke rumah baka nya besaup sida bela nurun magang. Nyadi nyu mayuh orang ke nembiak rebak baru ba menua nya kenu ko. Semina mayas meh ke empai bisi anak. Mayas enggau lunak. Tang mayas maya nya amat bendar ngelaban sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi nyu lama kelama sida ke belaban dia kenu ko bala munsuh laban ke endang amat chukup mayuh. Tak ngemayuh nya mati ngemayuh nya mega agi bisi. Nyadi bala sida punga tu bisi ga nya deh tang nya kurang ari sida ari munsuh. Nama deh laban bala rumah mayah suba udah mih deh. Udah mih mati. Nya kebuah nadai mayuh sida iya. Enti nya begulai dia lapa deh. Nyadi kenu ku cherita sida iya tu tadi tak bepantap lama amat. Tak enda ngetu. Nyadi sida tu tadi tak meda siko orang tuai iya ke bira nya tadi meh nyadi alu enggau bungin laban ke meda orang tuai nya. Bendar meh seduai nguji ka mupuh. Nyu enda ati ngelaban orang bukai. Laban kebuah enda ati ngelaban orang bukai, nya ke udah puni seduai tadi deh. Ka nemu ke nya dulu. Tang meh nya bangat enda ulih. Seduai meda orang tuai tu tak lanchap amat. Dia melak aja nya. Pia deh ko. Seduai lalu ngira ka ngelaban orang bukai. Nyadi lem satup enggau mayas. Mayas endang sigi tekumbas iya. Desatup seduai iya. Kenu ko cherita, enda lama udah nya siko entara seduai rebah asai ke alu sebut sida ditu iya ke rebah laban laban mayas tu. Nyadi alu rebah dia ma bungin tak kediri nyatup mayas. Tang taja pa siko sama siko seduai besatup maya nya. Kenu ko cherita tang lama amat enda entu ka tulih ke pangan diri. Nyadi mayas pia mega. Bala munsuh nya, taja pa iya bungin ke nyengala bepantap enggau orang bukai enti mansa iya penauih meh duko, tang nya meh mayuh enda utai dikenangika laban ukai nyilat ngebungin aja. Nyadi sida iya bekenya meh ngemayas tu maya orang bukai ke semak ke tauih ke iya meh. Nyadi enti jai nasib lalu kena udah meh iya. Nyadi kenu ko cherita bala nembiak ke rebak baru kenu ko bala munsuh deh. Iya ke rebak baru tadi. Meda siko orang tuai ke udah bepantap enggau bungin enggau alu tadi. Tang menda ulih dua iko nya. Dia meh sida iya lalu beruman ka ngelaban orang ke tuai nya. Amat ga enti orang tuai kira nyamai agi deh ngelaban ne pia iya. Au ari nya sida ke nembiak bala munsuh nya deh lalu beruman ka nyatup orang ke tuai nya kenu ko. Enda sida ka nyatup orang ke bala anak sida punga, bala anak sida lipa. Enda sida nyatup nya. Lalu ka nemu ke orang ke tuai. Kenu ko. Nyadi meda baka nya sida lalu bama mat nuju orang ke tuai nya. Nya nama deh makin sida bama mat kia makin nyamai agi punga ngelaban sida. Kenu sida iya gaga amat. Ngelaban nya meda nya ketuai lalu ka nya dalah ke. Tang murang ketuai baka nya ke pedih enda sida ngulih ke. Nyadi kenu ko ukai tak semina pedih dulih sida iya ngelaban pungga nya. Ati sida amat keran amat ka laban meda nya tuai tang memaya ke dipantap nyu semetik-semetik tubuh enda betelih. Nya nyadi kenu ko pungga pama ngulang sida putus tubuh enda ngira ba rekung tubuh kena tubus tubuh putus ga. Pama pantap pungga tu agi tegal iya ke enggai ngayau. Kenu ko nyo nyu lama ke lama sida ke bepantap dia. Dia meh munsuh nyau nadai senadai. Nyadi bala sida iya ke agi nembiak kenu ko cherita nyu kurang meh udah belaban pungga munsuh ke agi nembiak nya. Nyadi meda munsuh nyu mimit. Bala anak sida Pungga, anak sida Lipa, anak sida Anyat, Lutak enggau Gaing, kenu ko. Pia mega anak sida Dara tu suba, ukai ne udah belaki magang sida Dara, sida Bunga, Jawai, Sebai maya nya. Nyu ngetu magang orang nya. Ngelila ke laban Pungga, agi bisa ga laban orang tuai nya pia deh ko. Taja pan nya udah tuai. Tang memunsuh bangat enda tulih ke Pungga nya. Agi lanchar bisi meh nya kena tang maya ke kena utai nyu mesemetik aja nyu baka ke mantap batu. Baka ni nya ka ngelaban nya deh. Nyadi punga lalu nyamai amat ngelaban sida nya. Nyadi nyu makin lama makin mimit munsuh dia kenu ko cherita. Meda baka nya tak enda liak bungin tadi kenu ko. Apu. Nyau tinggal mimit da kitai tu. Enda meh kita nya telaban ku orang tuai nya. Pia deh ko Bungin. Hah. Ti enda lari maya ke bira tadi. Temu kedin nya nguma nal iya nya pia deh ko. Nyadi tadi Bungin tu bepantap enggau mayas. Meda bala ke nembiak nya nyuka mih deh bala sida iya. Bepantap enggau orang tuai nya. Iya lalu ngeleka ke mayas. Mayas lalu ngelaban bala ke tinggal mimit. Lalu Bungin meh. Mansang ngagai bunga ke baru. Tak empai nemu pia deh ko Bungin. Kita ke nembiak nya lebu amat ngandal kita ngarap kita bangat tena tulih kita ngenuai nya. Jaku pia deh ko iya. Meda deng kechik Bungin ngagai bunga kenu ko cherita iya meka ngua ke duko bunga lalu dulu terengkah neh. Au nadai lama iya. Ko jaku uji aku ko iya. Tang lalu empai nama empai pansut ke jako empai peluh sema jako punga ke belabang iya tang baru ke iya duko punga terengkah putus tubuh iya nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita bala ke nembiak nya meda bungin ke nyau putus tubuh ukai putus rekung nya tubuh putus. Kenu ko dia meh sida iya nguji ka ngerari kediri tadi. Nyadi sida ka ngerari kediri punga. Enda ga entuju gau laban bungin nya ke udah putus tubuh. Bah! Gagai tua nya unggal, unggal mayas. Pia deh ko. Nyadi nadai mayuh bala nembiak aja agi tinggal. Kenu ko cherita. Nyo lalu gagai seduai tubuh dua bisi ke meniga iko ke sida ke rari enta deh kenu ko. Nyadi laban sida nya ke ngemendar nya ka ngelari kediri. Teda. Betikau sang punga enggau sangkuh peda udah rebah tinggal dua iko iya ke dudi tadi nya. Nyadi meda ngepunga te nikau enggau sangkuh mayas nikau ngeya ga rebah ga tinggal siko aja. Nya nama deh siko nya tak chapu-chapu ngelari kediri kenu ko cherita laban ke nadai ngelaban enda mulih iya siko aja. Sida ke agi mayuh tadi pun enda telaban ku nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya meda iya nya tak ngemendar kediri rari. Tembu ke nya. Pia deh ko Pungga nganu Mayas. Enggai ke nya ngemai berita pulai. Enti nya ngemai berita pulai ila. Mayuh enda utai nyadi ila. Tetemu sekali. Awak ke nadai agi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Mayas alu nguji ka ngagai. Tang Mayas enda tegagai ke nya. Nyu tinggal lama. Nyadi, kenu ko Pungga tadi bejalai lubah-lubah nitih ke mayas ke ngagai ke nya ngelila ke iya engka nya agi bisi tisi din meh nya deh. Tang kenu ko cherita pejalai Pungga ke lubah-lubah nya nyau sebaka enggau Pungga eh sebaka enggau mayas ke pejalai belanda ngagai. Ngagai munsuh iya ke biak tadi. Orang biak dini alah gagai ku nya. Meda nyau lama agi jauh agi lama agi jauh agi iya tu tadi entudi entudi mayas deh. Meda baka nya mayas kira enda tegagai ke nya. Nya baru pungga lalu ngesuh pejalai iya. Kenu ko nya sekali tenda berasai mayas ninga redup kaki pungga ari belakang sekali peda udah demua dia jauh. Agi agi baka antu ka. Mensia tu deh. Pia deh ku iya taja pun udah tuai agi tegau agi kering. Nyadi iya lalu ninggal kediri sigi temu iya ulih gagai mayas. Ulih gagai punga. Kenu ku cherita punga enda lama udah nya punga lalu pulai ngemai pala iya neh. Dia meh mayas lalu bejaku apu amat tak sekejap deh ngagai nya nunggal pia. Eii anang ngalau iya. Iya sigi utai ka dibunuh sigi gagai enda lama enda sigi utai rumban deh. Ukai utai digalau. Enti iya digalau uhh nya baru kitai lubah unggal. Iya tu sigi utai ka temu kitai. Nyamai ga udah temu ngambi kitai ngira ngira iya ke ulih kitai aja. Pia deh ko Punga. Nyadi kenu ko cherita amat maya nya lantang amat sida iya ngelaban laban nya meh. Sida tu tadi ku jaku ka ngalah ke rumah kitai Iban ensepek kediri udah mujur dulu suba tang ba sida iya enda talah taja pan orang ke delaban sida iya dipeda tuai amat. Pungga ke nyau tuai maya nya dek meda anak udah umur 20 taun uhh kati ku enda tuai laun pungga nya bini suba. Enti enda laun bini nyu ukai baka nya umur anak iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Munsuh udah nadai agi. Nadai tepadah ke berita, nadai ngemai berita mulai ke empu ngagai menua sida iya laban ke udah tembu sida iya dia magang-magang. Nyadi maya nya bala sida pungga mujur amat begumpul ke pala nyadi pala mayuh mulih sida deh meda mayuh munsuh ke datai bapa buah rumah ke nyerang sida kiya tak tembu magang. Rumah alu enggau. Rumah Bungin ke begulai kiya tak nadai tinggal siko kenu ko laban sida iya. Nyadi berengkah hari sehari nya punga endang sigi nadai enggau orang engkebut agi ukai punga aja bala sida lipa nyat lutak gaing pia mega mayas kenu ko sigi enda enggau orang engkebut agi laban ngira diri empu udah tuai. Bejalai nya utai enggai. Tang enti agi bepantap enggau orang tauka munsuh nganjung diri kiya ka ngalah ke rumah sigi agi agi tan sida iya. Nyadi enti bala anak bisi ati ka nampung pengawa kitai tu ni ku sida iya ila nyadi kitai tu udah umbas utai ke ulih kitai pun udah umbas kita ga meda nyu penuh magang utai dia. Enu ngait pemanggai nyuka nadai endur. Pia deh ko pungga bejako ngan bala sida iya. Nyadi chukup meh kitai. Ngelak ke bala anak ke dudi hari ati sida ulih titih ke singkang kitai. Pia deh ko pungga. Nyadi amat orang bukai amat ngelak ke bala anak. Tang meh maya nya kenu ko cherita mayas enggau lunak kelalu bedau bisi anak. Nyadi berengkah hari sehari nya angka bendar meh seduai tu begaga ke anak. Laban enggai ke nadai purih deh. Laban enti nadai purih nadai orang nampung sida dia. Agi ga sida nyu tinggal ba rumah punga nya aja. Rumah ke semak nya udah dalah munsuh megang suba. Tang taja pia munsuh ke udah dalah sida iya ari suba-suba endang chukup mayuh kenu ko nya. Nyadi sida tu enda mindah anak sida nyu udah besai magang nyadi cherita punga kira ke naka tu. Au nadai agi iya kira tu aja cerita punga engka tusun ke 61 nyadi munsuh nyu nadai agi ka ngachau sida iya udah nya punas tadi nyu nadai nadai meh nadai bebai kerita nadai bebai ke berita pulai nadai bepadah ke bala kaban belayan laban ke udah punas nyadi sida punga pe nyu enggai mindah agi laban ke nyu udah tuai tang taja pe nyu udah tuai enti munsuh datai sida punga tu agi kering empai mati punga ba tu ba cherita tu tang cherita iya diberi orang naka tu enda datai iya ke mati laban enda nemu nama pemati iya kitai enda nemu nyadi engka tu aja peninga nyadi ku meri terima kasih ngagai kita ke sigi rindu cherita punga kati ku enggau iya ga ambih engka tu nadai agi beri orang tang enti nya bisi cherita bala anak sida iya ila enti. Enti bisi ba iya ga nyamai kitai nampung tang enda nemu ditu nadai iya ke udah diterima aku enda sigi nadai engka tu aja nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua terima kasih peninga.